Mélodie du cœur. Vierge se réveilla aux douces chaleurs du soleil qui filtrait à travers sa fenêtre, projetant des rayons doux sur sa chambre. Elle étira ses bras au-dessus de sa tête, sentant son cœur s'emballer, l'image d'une fille fraîche dans son esprit. Non, pas n'importe quelle fille, mais la fille. Sa femme. Son âme sœur. C'était surréaliste, 21 longues années de recherche et de désir, et maintenant, en un instant, le destin avait enfin révélé son visage. Vierge sourit en se remémorant la beauté de la fille, de longs cheveux dorés qui dansaient au gré du vent, et de grands yeux bleus aussi infinis et profonds que l'immense océan qui appelait son âme. Elle pouvait déjà s'imaginer passant ses doigts dans cette chevelure, le son de rire doux résonnant dans ses oreilles comme une douce musique. Perdue dans ses yeux, elle savait qu'elle pouvait passer des heures à les contempler, fascinée par chaque émotion fugace qui y brillait. Bien que l'air frais du matin fût encore vif, Vierge se trouva plongée dans un rêve éveillé, des visions de jours remplis de rires vécus ensemble, la chaleur des sourires partagés, et le confort d'une soirée tranquille sous les étoiles. À quoi cela ressemblerait-il de se réveiller à côté de son âme sœur, de partager des regards secrets et des baisers volés à la lumière du matin? Que se passerait-il si elle créait une vie remplie d'amour, d'aventure et d'affection profonde et durable? Avec une montée d'inspiration, Vierge sauta de son lit et attrapa sa guitare bien-aimée, l'instrument qui avait été son fidèle compagnon tout au long de ses années de solitude. Elle l'enlaça contre elle, le bois frais contre sa peau, et commença à gratter doucement, laissant la mélodie s'élever de son cœur. Chaque note résonnait avec le désir qui bouillonnait en elle, s'entremêlant avec l'espoir qui avait toujours scintillé doucement dans sa poitrine. Alors que les cordes vibraient sous ses doigts, Vierge déversa ses désirs dans des paroles, tissant une chanson qui parlait de recherche, de désir et de l'appel puissant du destin. C'était une chanson sur un amour qui attendait d'être découvert, une mélodie qui incarnait l'essence de son âme sœur, la fille qui avait éveillé une partie de son cœur qui avait longtemps dormi. Mais alors que la chanson atteignait son crescendo, la sécurité et le confort fondirent. Vierge ressentit une urgence, un appel à l'action. Elle ne pouvait plus rester enveloppée dans des rêves et des fantasmes, attendant que son âme sœur apparaisse par miracle. Non, elle sortirait dans le monde et partirait à sa recherche. Cette pensée l'électrisa, la remplissant d'énergie et de conviction. Avec son dernier accord résonnant comme une promesse, Vierge posa sa guitare avec une détermination renouvelée. Elle enfila un jean bien aimé et un pull doux, prête à affronter ce qui se trouvait au-delà de sa porte. En sortant, elle inspira profondément, laissant le parfum délicieux et enivrant de l'aventure remplir ses poumons. L'air était mûr de possibilités. Son voyage commença au cœur animé de la ville, des lieux saturés d'énergie colorée, des cafés charmants où les rires se mêlaient à l'odeur du café fraîchement préparé, des galeries d'art débordant de créativité, et des parcs animés d'enfants jouant et de couples se promenant main dans la main. Chaque coin contenait un soupçon de potentiel, l'exhortant à avancer. Les jours se transformèrent en semaines. Vierge s'impliqua dans le monde, cherchant des connexions avec des étrangers, avec la communauté, avec quiconque qui pourrait la mener à la fille de ses rêves. Elle partagea sa chanson dans des cafés, attirant l'attention des auditeurs. Chaque fois, elle espérait que sa musique pourrait atteindre son âme sœur, comme un phare la guidant chez elle. Parfois, elle apercevait un éclat de cheveux dorés au loin ou l'éclat de yeux bleus cherchant à travers une foule. Son cœur battait à tout rompre à cette simple pensée, mais cela se dissipait toujours lorsqu'elle réalisait que c'était simplement son imagination jouant des tours. Mais elle refusait de céder au désespoir. Chaque jour était un pas de plus vers le destin, et chaque chanson qu'elle jouait faisait écho à sa croyance inébranlable que l'amour l'attendait là-bas. Juste au moment où elle commençait à penser que peut-être le destin se moquait d'elle, elle se retrouva un soir dans une petite librairie. En feuilletant les étagères remplies d'histoires, elle entendit un rire envoûtant qui la fit s'arrêter net. C'était un son si mélodieux qu'il dansait dans l'air. Attirée comme un papillon par une flamme, Vierge se retourna pour voir une fille debout de dos, ses mèches dorées cascadant le long de son dos. Avec un cœur battant la chamade, Vierge éclaircit sa voix et fit un pas hésitant plus près, l'anticipation la submergeant comme la marée. Lorsque la fille se retourna, leurs regards se croisèrent, et en cet instant, le monde qui les entourait s'effaça. Il y avait une étincelle indéniable, une connexion qui transcendait tout ce qu'elles avaient jamais connu. C'était comme si le temps s'était figé, leur permettant de savourer le moment avant que l'univers ne les entraîne dans la danse de leur vie.
Les yeux bleus de la fille étaient aussi infinis et profonds que l'océan, et Vierge sentit qu'elle se noyait dans leur beauté, parfaitement contente d'être perdue pour l'éternité. Salut, parvint à dire Vierge, sa voix à peine un murmure, comme si le dire trop fort pourrait rompre le sort. Salut, répondit la fille avec un sourire timide, la chaleur d'un coucher de soleil rayonnant d'elle. Elles restèrent en silence, un moment s'étirant devant elle, débordant de possibilités, l'amour se dépliant comme une fleur entre deux âmes destinées à se retrouver enfin. Vierge était chez elle. Elle sourit, prête à écrire le prochain chapitre de sa vie, une histoire d'amour, de rire et de la douce mélodie de la communion. Alors qu'elle continuait à se regarder dans les yeux, le bruit animé de la librairie s'évanouit en arrière-plan, ne laissant que toutes deux dans ce moment magique. Vierge ressentit un frisson électrique parcourir son échine, comme si l'univers lui-même conspirait pour les réunir. « Je suis vierge, dit-elle, brisant enfin le sort avec un sourire qui ressemblait à la lumière du soleil après une tempête. « Je suis Lyra, répondit la fille, ses joues se teintant d'un rose délicat. Le nom roulait sur sa langue comme de la musique, comme s'il devait être chanté. « Je n'ai jamais rencontré quelqu'un comme toi, dit Vierge, se sentant audacieuse et curieuse. Cela peut sembler fou, mais je rêve de toi depuis ce qui semble être une éternité. » Les yeux de Lyra scintillaient d'émerveillement et de reconnaissance. « Je pense que je rêve de toi aussi, répondit-elle doucement, et pour la première fois, les deux filles ressentirent la connexion indéniable crépitant autour d'elles, une sensation qui semblait aussi ancienne que le temps, pourtant toute nouvelle. « Que fais-tu ici » demanda Vierge, se retrouvant perdue dans le regard de Lyra, captivée par l'océan caché dans ses yeux bleus brillants. « Je suis juste ici pour prendre mon livre préféré, dit Lyra avec un rire timide. « Je ne viens dans cette petite librairie que quand je veux échapper au monde. C'est mon havre de paix. » Le cœur de Vierge s'emplit, c'était comme si elles avaient chacune trouvé un reflet de l'âme de l'autre dans leur amour partagé pour les histoires. « J'adore la musique pour la même raison, avoua-t-elle, ses doigts cherchant instinctivement le confort de la sangle de sa guitare dans son dos. Cela me permet de m'évader, me permet de me connecter avec les gens, même quand je suis seule. » Un moment de silence les enveloppa à nouveau, deux âmes tissées ensemble, les fils de leur existence s'entremêlant. Vierge ne pouvait ignorer une voix intérieure l'exhortant à être courageuse. « Veux-tu prendre un café ? J'aimerais beaucoup en apprendre davantage sur toi, Lyra. »« J'adorerais ça, » répondit Lyra, son attitude timide fondant alors qu'un sourire chaleureux fleurissait sur son visage. Elles marchèrent côte à côte jusqu'au café voisin, où le riche arôme de café et de pâtisserie fraîchement cuite tourbillonnait dans l'air. Elles trouvèrent une table confortable près de la fenêtre, la lumière du soleil passant à travers et projetant une lueur dorée autour d'elles. Alors qu'elles discutaient autour de mugs fumants, la conversation coulait facilement, les rires jaillissant de leurs lèvres alors qu'elles partageaient histoire et rêves. Lyra raconta à Vierge son enfance passée près de la mer, à collectionner des coquillages et des trésors échoués, chaque souvenir peignait des images vives dans l'esprit de Vierge. À son tour, Vierge partagea son amour pour l'écriture de chansons et comment son voyage l'avait amené à ce moment. « J'ai toujours eu l'impression qu'il manquait quelque chose, comme si une partie de mon cœur n'était pas réclamée, » confessa Vierge, ses yeux se verrouillant sur ceux de Lyra. « Mais te rencontrer, ça me semble que tout commence enfin à se mettre en place. » Les joues de Lyra rosirent, son sourire s'élargissant. « J'ai ressenti la même chose. Honnêtement, je pensais que je ne trouverais jamais quelqu'un qui me comprenne comme ça. Tu rends cela si facile. » Alors qu'elles sirotaient leur boisson, chaque rire partagé, chaque regard timide les rapprochait, et l'après-midi fondit en soirée. Les heures passèrent sans que l'on s'en aperçoive, et le monde extérieur s'assombrissait, mais elles étaient perdues dans leur propre univers, un sanctuaire construit sur des hasards et une connexion. Après avoir fini leur boisson, Lyra insista pour montrer à Vierge son endroit préféré près de la mer, l'endroit qu'il avait toujours rempli de paix. « Tu vas adorer. C'est magnifique, surtout quand le soleil se couche. » Sous les couleurs vibrantes du crépuscule, elles marchèrent vers la plage, main dans la main, partageant des histoires de leur vie alors que les vagues embrassaient le rivage. Le ciel se teintait de nuances de rose et d'orange alors que le soleil se préparait à se reposer. Elles atteignirent l'extrémité de l'eau, où le sable rencontrait la mer, et Lyra se tourna vers Vierge avec une expression qui contenait tous les mots non prononcés entre elles.
Avec la lumière qui s'effaçait rapidement et les étoiles commençant à percer le ciel du soir, Lyra s'approcha, son souffle chaud contre la joue de Vierge. « Puis-je tenir ta main » demanda-t-elle, une note de vulnérabilité dans sa voix. « Toujours » répondit Vierge, entrelaçant leurs doigts alors qu'elle se tenait au bord de l'océan, la mélodie des vagues remplissant l'espace entre elles. Alors que le soleil disparaissait à l'horizon, laissant derrière lui un chemin scintillant d'or sur l'eau, Lyra se tourna hautement vers Vierge. « Tu pourrais penser que c'est fou, dit-elle hésitante, le cœur battant, mais j'ai l'impression de te connaître depuis toujours. Comme si nos âmes avaient attendu ce moment. » Pas du tout fou, murmura Vierge, ressentant une chaleur fleurir dans sa poitrine. C'est exactement ce que je ressens. Avec la dernière lumière du jour projetant un halo autour d'elle, Lyra fit un pas de plus près, et Vierge sentit son cœur s'enflammer. Leurs visages, à quelques centimètres, elles se penchèrent instinctivement, une compréhension silencieuse passant entre elles. Et puis, sans la moindre hésitation, leurs lèvres se rencontrèrent dans un doux baiser d'essai. C'était doux et sucré, comme un éveil, un baiser qui promettait que le monde avait encore tant à leur offrir. Les vagues se brisaient autour d'elles, célébrant leur union alors que leur cœur chantait un air indestructible. En cet instant, le désir et les années de recherche se déversaient dans cet unique acte, scellant la promesse de ce qui devait venir. Lorsque Lyra se retira, ses joues rougies mais son regard fixe, elle sourit avec une chaleur qui fit fondre totalement Vierge. « Faisons une promesse, dit-elle doucement, que nous chasserons toujours ce qui nous fait sentir vivantes. Ensemble. » Vierge acquiesça, son cœur débordant, et alors que les étoiles commençaient à scintiller dans le ciel qui s'assombrissait, elle ressentit une immense sensation d'appartenance l'envahir. Ensemble. Et avec cette promesse, elle savait que leur voyage ne faisait que commencer, un voyage composé de musique et de rire, de rêves réalisés et de moments chéris, deux âmes destinées à tisser leur vie ensemble alors qu'elles embrassaient l'amour qui s'épanouissait sous les étoiles. Alors que le crépuscule s'approfondissait en nuit, Vierge et Lyra se tenaient main dans la main sur le rivage, les sons de l'océan créant un rythme serein qui reflétait l'amour en pleine floraison entre elles. Le baiser qu'elles avaient partagé persistait dans leur esprit, comme s'il avait gravé leurs âmes d'une révélation, ce n'était que le début de quelque chose d'extraordinaire. « Allons marcher » proposa Lyra, brisant le silence, son sourire maintenant empreint d'un sens de l'aventure. Ensemble, elles commencèrent à déambuler le long du bord de l'eau, chaque pas envoyant des ondulations sur le sable, des ondulations qui semblaient faire écho au battement de cœur du monde qui les entourait. « Quel est ton endroit préféré dans le monde » demanda Lyra, lançant un coup d'œil à Vierge, la lumière de la lune scintillant dans ses cheveux dorés. Vierge réfléchit un moment, laissant les sons de la mer guider ses pensées. « Honnêtement ? C'est partout où je peux créer de la musique. C'est mon sanctuaire, l'endroit où je me sens le plus chez moi. Avec ma guitare, je peux raconter des histoires, exprimer mes sentiments, c'est comme de la magie. » Lyra acquiesça, ses yeux étincelants de compréhension. « Je ressens la même chose pour l'océan. C'est là que je trouve la paix. Je peux me perdre dans les vagues, les marées. C'est un rappel que la vie est toujours changeante, belle et parfois imprévisible. » Alors qu'elles continuaient à marcher, elles parlèrent pendant des heures, partageant des rêves et des espoirs, des peurs et des insécurités. Vierge apprit le parcours de Lyra à travers l'école d'art, ses aspirations à devenir illustratrice et son amour pour la peinture du monde tel qu'elle le voyait, plein de couleurs vives et d'émotions. Lyra, à son tour, écoutait attentivement Vierge parler de sa musique, de ses luttes pour trouver sa voix et comment chaque note était un morceau de son cœur exposé. Avec chaque histoire partagée, la connexion entre elles se renforçait, tissant leur vie ensemble, fil par fil doré. Alors que l'air nocturne devenait glacial, Lyra suggéra qu'elles s'arrêtent un moment, et elles trouvèrent un banc usé surplombant les vagues, éclairé par la douce lueur de lanterne provenant d'une foire de plage voisine, projetant des éclats de lumière dans la nuit. Elles s'assirent ensemble, le monde autour d'elles s'effaçant en un doux bruit de fond, les seuls sons étaient le clapotis des vagues et le doux bruissement des créatures nocturnes. Lyra se tourna vers Vierge, son expression sérieuse mais tendre. « Vierge, commença-t-elle, je sais que cela ne fait que quelques heures, mais j'ai l'impression d'avoir attendu toute ma vie pour toi. Peu importe ce que c'est entre nous, ça semble juste. » Vierge rencontra son regard, la sincérité remplissant l'espace. « Je ressens la même chose. C'est inattendu mais si beau. Je ne veux pas que ce moment se termine.
promettons-nous d'embrasser cela, de voir où cela nous mène. Le sourire de Lyra revint, plus brillant que les étoiles au-dessus. Absolument, répondit-elle, en serrant plus fort la main de Vierge. Tirons le meilleur parti de chaque instant. Alors que la nuit avançait, elles parlèrent longtemps dans l'obscurité, partageant des rêves d'avenir et des murmures d'amour qui résonnaient dans l'air salin. Finalement, toutes deux commencèrent à sentir le poids des appels du monde. Les responsabilités de leur vie quotidienne rappelaient que, bien que leur cœur soit lié, elles vivaient encore indépendamment. Peut-être devrions-nous échanger nos numéros, proposa Vierge, un sourire espiègle sur les lèvres. Juste pour ne pas nous perdre dans l'agitation de nos vies. Lyra sourit en retour, sortant son téléphone. Bonne idée. Elles échangèrent leurs numéros et promirent de s'envoyer un message bientôt, leur cœur battant d'excitation à l'idée de rester connectés même après cette nuit magique. Alors que les rires se muaient en sourires chaleureux et touchés prolongés, Vierge et Lyra décidèrent enfin de quitter la plage, revenant dans le monde qui les attendait. En marchant main dans la main, le bruit des vagues s'écrasant derrière elles comme un écho de leurs mots non prononcés, elles savaient toutes deux que ce n'était pas une fin, mais simplement le premier chapitre d'une belle histoire qu'elles allaient écrire ensemble. Les jours suivants se déployèrent comme une fleur épanouie. Les semaines se transformèrent en mois remplis de musique, de rires et d'exploration alors que Vierge et Lyra se retrouvaient dans la vie de l'autre. Elles visitèrent des ateliers d'art et des concerts, dansèrent sous les étoiles et créèrent une tapisserie de souvenirs, chaque fil vibrant d'amour. Elles partagèrent leurs rêves et leurs peurs, savourant la joie de la découverte, l'exaltation de tomber chaque jour un peu plus amoureuse. Que ce soit une soirée tranquille passée à peindre ou une nuit dehors entre amis, chaque moment ensemble semblait vivant, rempli de l'énergie de la possibilité. Finalement, sous un cerisier en fleurs au cœur du printemps, avec des pétales murmurant au vent et le soleil projetant une chaleur douce, Vierge savait qu'il était temps de dire à Lyra combien elle comptait pour elle. Lyra, commença-t-elle, sa voix tremblante légèrement, depuis le moment où nous nous sommes rencontrés, tu as apporté de la lumière dans ma vie. Tu as éveillé mon cœur d'une manière que je ne savais même pas possible. Je veux tout partager avec toi, chaque chanson, chaque rêve. Tu es mon âme sœur. Les yeux de Lyra brillaient comme des étoiles, et elle toucha doucement la joue de Vierge. Je ressens la même chose. Tu m'as fait croire en la magie de l'amour. Ensemble, je sais que nous pouvons créer une vie pleine d'aventures et de rêves. Dans un moment rempli d'émotions, elles scellèrent leurs promesses partagées par un baiser, le monde autour d'elles se dissolvant en un brouillard envoûtant. Leurs cœurs s'alignèrent, battant en harmonie une mélodie composée juste pour elles. Alors qu'elles se séparaient, une douce brise éparpilla les fleurs de cerisier autour d'elles comme des confettis, célébrant le début de leur voyage ensemble. Et alors que le soleil se couchait sur cette belle journée, Vierge et Lyra comprenaient qu'elles allaient embrasser chaque moment, rêver ensemble et tisser leur histoire d'amour en une œuvre d'art qui durerait toute une vie. En chacune d'elles, elles avaient trouvé tout ce qu'elles avaient jamais cherché, un amour qui scintillait comme l'océan et résonnait comme une musique éternelle. Main dans la main, elles avançaient vers l'avenir, prêtes à embrasser l'aventure de la vie, ensemble.